treba, vrata raja srcu mom. Mjesto mira i blaženstva, najdražena svijetu tvom. U tvom hramu pjevam pjesme, Kriste koje voliš ti. I pred tvojim svetim licem klanjam se u molitvi. O da mogu u tvom hramu da ti pjevam noć i dan. Dok ne dođeš da me uzmeš u nebeski zlatni grad. Zlatni grade Isusov, slavom ti prepun ti, bolesnom ranjenom srcu pružaš melen ljekovi. Zlatni grade Isusov, žuri se u tvoj dom, o tebi tu pjevam i mislim, o blaženom miru tom. Dugo za tobom ja čeznem, moj zlatni grade, i tanka tebi pjevam, dođi Isuse, Isus moj vlada u tebi. Radosti moja ti, vjerom ja sada živim, u tvojoj svjetlosti. Divna knjiga Biblija, knjiga koju volim ja, priča mi o Bogu mom, vraća me u zlatni dom. Ješi me kad dođe ja, podiže kad doživim pad, vraća me sa puta zlog, kaže da me ljubi Bog. Tu budućnost Biblija zna, ljepša je od svakog sna, kao sunce meni sja, moja draga Biblija.